Imaynallan wayqiykuna panaykuna kashankichis kay p'unchaypi hatunkaray napaykuy kachun qankunapaq kay programaykumanta Caminando con Cristo y María hinallataq riki Voz Católica Frailes Dominicos nisqamanta khunami taririkunchis wayqichanchiswan Manuel Quispe riki paywanmi rimayusunchis. Wayqiy Manuel, imaynallan kashanki? Allillanchu kashanki? Allillanmi kakushani wayqillay Valentín, noqapas ancha kusikuywaraqmi aswan kashani, imanaqtinchus kunan p'unchaykunan munayta yacharisunchis kay Santa Qelqa nisqanchismanta qheswa siminchispi. Kusa wayqiy hina kaqtinqa riki kay killapiqa riki celebranchis Iglesianchis Cristiana Catolicapiqa riki Mes de la Biblia. Imaraykun wayqiy Manuel kay setiembre killa riki celebrakun, raymichakun Mes de la Biblia? Wayqiy Manuel, a ver chayta rimariwayku wayqiy Manuel. Hinantin ayllukunapi, hinantin suyukunapiqa kay setiembre killapi raymichanchis munayta kay Santa Biblia nisqanchista. Imanaqtin kay 30 de setiembre nisqapiqa yuyarinchis San Jerónimo nisqata. Pin karan San Jerónimo nispachá ninchisman? San Jerónimon karan aswan huk hatun karay yachaysapa runa. Paymi kawsarqan haqay 420 años anchay watakunapiraq, wayqiykuna panaykuna. Paymi nirqan huk ancha munay rimayta. Manachus Diospa simin qelqata reqsiqqa manan Cristota reqsinchu, nispan nirqan pay. San Jerónimon aswan kay encargo hinata chaskirqan kay Papa Damaso primero nisqamanta kay hebreo, griego nisqa simimanta latín simiman Bibliata t'ikrananpaq. Chaypaq chay t'ikrasqan Biblia sutinmi karan Vulgata nisqa sutiyuq. Imanaqtin? Chaymi aswan karan llapa runakunapaq kay latín simi nisqa rimaq runakunapaq. Nishu allinpuni wayqiy, kusapuni wayqiy Manuel, hina kaqtinqa kunanqa tapuyukusunchis llapanchis imataq Bibliari? ¿Qué es la Biblia? Wayqi panaykuna, kay Biblia nisqaqa hamun kay griego nisqa simimantan, chaypin significan biblio, chaypin kay castellano simipiqa ninchismanchá colección de libros nisqa, qheshwa siminchispitaq ninchisman ashwan ashka huñusqa mayt'ukuna nispa. Chayna kaqtinqa kay Santa Bibliaqa manayá huk mayt'ullachu, ashwanpas ashka mayt'ukunayá kashan kaypiqa, 73 mayt'ukunatan tarinchis kay Santa Biblia nisqapi. Chaymi noqanchispaq llapan iñiq runakunapaqqa chayqa kashan Diosninchispaq Taytanchispaq simin. Allinpuni wayqiy hina kaqtinqa kunanqa riki huk tapukuymanñataq pikunataq escribiranri, pikunataq qhelqayuranri kay Diosninchispaq siminta, pikunan qhelqariran wayqiy? Ajá, kusapuni wayqiy. Kay Santa Biblia nisqanchistaqa aswan noqanchis hina runakunan qhelqarqanku. Manan kaytaqa Dioschu aswan hanaq pachamanta chanqayaramuran aqna llasta llapan ruwasqataña. Aswanpas noqanchis hina runakunaya qhelqarqanku. Dios aswan paykunaman qorqan huk ancha yachaytaraq paykunapas munayta kay Diospa siminta qhelqarinankupaq. Kusa allinpuni wayqiy Manuel, hina kaqtinqa riki kunanqa tapuyukusunchis huk tapukuyta riki imapitaq riki qhelqarikuran kay Diosninchispaq simin riki ima materialpitaq nisunmancha castellano rimaypi wayqiy Manuel imakunapin riki qhelqarikamuran Diosninchispaq simin? Kusapuni wayqiy, kay Santa Biblia nisqaqa ñawpaqqa qhelqasqa karan manan kay papel nisqanchispichu, imanaqtinchus manan kaykunaqa tarikuranchu ñawpaqqa, ashwanpas qhelqasqa karan rumipi, papiro, pergamino, pieles nisqakunapi, chaykunaqa ruwakurqan kay cabraq qaran anchaykunamanta, oveja qarakunamanta, hinallataq sach'aq qarankunamanta, chayqa chaykunapiyá qhelqaranku kay Santa Biblia nisqanchistaqa. Kusa wayqiy Manuel hina kaqtinqa riki kunanqa tapuyukullasuntaq maypitaq riki qhelqarisqa karan, may lugarkunapi, may sitiokunapin qhelqarisqa karan wayqiy? Kay Santa Biblia nisqanchisqa wayqi panaykuna manan qhelqasqa kasqa karan huk suyullapichu, ashwanpas ashka suyukunapi. Antiguo Testamento nisqan qhelqasqa kasqa karan kay Babilonia, Palestina, Israel, Asiria, chaymantapas Egipto nisqa anchay suyukunapi. Nuevo Testamentotaqmi qhelqasqa kallarantaq kay Siria, Antioquía, Asia Menor, Grecia, hinallataq kay Italia nisqa anchay suyukunapi. Nishu allinpuni chayna kaqtinqa kunanqa tapuyukullasuntaq riki ima idiomapitaq escribisqa karan, ima rimaypitaq qhelqarisqa karan kay Taytanchispaq simin wayqiy Manuel. Santa Biblia nisqaqa wayqi panaykuna ashwan kashan qhelqasqa kinsa rimaykunapi, hebreo, arameo, griego nisqa anchay rimaykunapi. Ñawpaq kaq testamenton kashan ashkha mayt'ukuna qhelqasqa kay hebreo nisqapi. Ashwanpas kay Nuevo Testamento nisqataq yaqa llapallanpis qhelqasqa kashan kay griego nisqa ancha rimaykunapi, wakinkunataq qhelqasqa kashan arameo ancha rimaykunapi. Allinpuni wayqiy Manuel chay yachasqanchisqa kunanqa tapuyukullasuntaq riki kay Biblianchis hayk'a librokunataq kashan, hayk'a partepitaq t'aqakun. Wayqi panaykuna, kay Santa Biblia nisqapiqa ashwan tarikushan 73 mayt'ukuna. Chaymi kashan t'aqasqa kashan iskay t'aqaypi. Ñawpaq kaq Testamento nisqapin tarinchis 46 mayt'ukunata. Nuevo Testamento nisqapitaq tarillanchistaq 27 mayt'ukunata. Llapanta huñunchis chaytaqmi ashwan kashan kay Santa Qelqapi 73 mayt'ukuna. Arí, kusa wayqi Manuel, kunanqa tapuykullasuntaq riki pitaq huñuyuran kay ashkha librokunata riki Bibliaman tukuchiran wayqi Manuel. Imaraykuchus riki kay Bibliaqa riki ashkha librokuna hinaspa riki huk lugarpi kasharan, Corinto lugarpi, Éfeso lugarpi, riki Roma llaqtapi ashkha librokuna t'aqa t'aqapi kasharanku hinaspa huñururan pin chayta huñururan hinallataq riki rikusqanchispas hina riki Biblianchispiqa Diosninchispaq siminpiqa riki kan capítulos, capítulos riki pin chayta churayuran. Chaymantataq versículos, versículo kashallantaq riki versículo, entonces pikunan churaranku wayqi Manuel. Wayqi panaykuna, kay Santa Biblia nisqanchitaqa aswan huk mayt'ullaman huñurqan kay Papa Damaso primero nisqanchis kay 382 anchay watallapiraq. Imanaqtin, ñawpaqqa kay Santa Qelqaqa manaraq huk mayt'ullachu karan, ashwanpas huk kasharan haqay ladopi, huk kasharan haqay suyupi, hukta kasharan haqay ayllupi, chayqa hinantin ayllukunapiqa kasharan. Chaytan huñurqan kay Papa Damaso primero nisqa. Chaymantapas kay capítulo nisqatapas churarqan huk sacerdote kay inglés nisqa suyumanta. Paypaq sutinmi karan Steve London nisqa. Paymi kay 13 siglo 13 anchaypi kay capítulo nisqakunataqa churarqan. Chaymantapas kay versículo nisqatapas churallarantaq huk kay francés llaqtamanta kay siglo 16 nisqapi. Paypaq sutintaqmi karan Roberto Steve nisqa. Pay kitaqa churarqan kay versículo nisqakunataqa churallarantaq. Hina kaqtinqa kunanqa tapuykullasuntaq huk tapukuytawan qhipa tapukuyña kay kashan riki hayk'aqtaq riki t'ikrasqa karan haqay latín rimaymanta español rimayman wayqi. ¿Cuándo fue traducido la Biblia al español? Kay Santa Biblia nisqanchisqa ñawpaqqa kasqa karan kay latín simi anchillapi qillqasqa kasharan. Ashwanpas kay 1569 anchay watapin kay Casidoro de Reina nisqa t'ikrachirqan kay español simiman llapan kay Santa Bibliata. Chay Biblia sutinmi karan sutin Biblia de oso nisqa. Imanaqtin kay qaranpisya huk oso kasqa karan chaycha riki niranku chay Bibliata oso nispa. Chaymantapas kay Iglesia Católica nisqanchispiqa ashwan kay Concilio Vaticano nisqapin kay Papa Juan 23 ashka tayta obispokunawan kamachirqanku kay Santa Biblia huk rimaykunaman t'ikrachikunanpaq alemán, francés, italiano, portugués, español hinantin rimaykunaman t'ikranankupaq. Chayqa chaymantañan kay quechua simimanpas kay Santa Qelqaqa t'ikrasqa kasqa karan wayqiykuna panaykuna. Kusa wayqi Manuel, allinpuni kusapuni kay yachasqanchisqa riki qhichwa siminchispi, quechua rimayninchispi, riki Biblianchismanta, imaynatachus riki Biblianchis, riki Diosninchispaq simin rikhurimuran makinchisman chayamuran riki aqna imaynachus kashan khuna capituluntin, versiculuntin, riki 73 libros, Biblia católica riki anchita riki yacharisqanchis nishu allinpuni. Chayna kaqtinqa wayqikuna panaykuna qankunapas riki compartiyuychis kay videonchista huk runa masinchiskunaman qhawarichisunchis, rikurichisunchis, yachasunchis llapanchis Diosninchispaq siminmanta wayqikuna panaykuna. Huk kutin kamaña wayqi Manuel, qampas personaykipas riki despediakapuy wayqinchiskunamanta. China kaqtinqa wayqichay Valentín, nuqapas kunanqa despediykapusaq llapallan pananchiskunamanta, wayqinchiskunamanta, hinantin llaqta machinchiskunamanta, iñiq machinchiskunamanta, wayqikuna panaykuna, qankunapaq huk hatunkaray napaykuy kachun. Aman qunqarunkichischu kay videokunata aparichiychis hinantin runakunaman chayananpaq, paykunapas ashwantaraq kay Santa Qelqamanta yacharinankupaq. Chaymantapas kay urachankunapi qillqamuychis, makichatapas aqnata churamuychis. Wayqi panaykuna, tinkunanchiskama nuqaykuwanqa.